Díos muir goibh chuir de gail agus bhar géad míle fáteach ag fé seán stíle eile. Is mis Natalia agus inniuh ha mé tart fé stíl físe beganin éagsúl mar nélam tríéis tart fé go fóil agus glétar lookbook so séir de ha gceist ná dulach agus éí a thuispáint so stíl an lei a thuispáint agus beidir rá cabhúr tú gachrad. So den mé sin. Agus chomáile sin bé cara leamsa hálsam rasíil a bhfuil an gúna céine cé ón branda céine ceapan go dahanana éagsúla fan go bhheicimiid. Am sa bhí an chomá mar chuir mé cuire uirthaí chun dulmach mar cúpla inmh agus is nós seapánach é sin so dé chúis gan tart féidir go gléiste sús i bheisian seapánach réanús so déanana mé sin inmh. So gan mé sef taithnamh as an bhí seán so leanna go me se.